Hai ripengrang, changsatai gitalgipa video-na rimchaksoa. Da·alo chinga Bolpokriona re·baa, aro chinga mande sagipana bi·chakna gita re·baachim. Sakgni manderangna bi·chakna gita re·baa, saksara ku·sik sale saenga, aro saksara ma kori rim·a, jeon pagli dake saenga, ia mandena chinga bi·chakna gita re·baa. Aro bi·chaka matchote chinga da·o gilja nok, Bolpokrini gilja nok rikgipako nina gita ong·gonaenga. Ia nokonan chinga re·baa, ia noko mande sagipana bi·chak man·e, chinga da·o maibachi re·angenga. Gilja nokko nina gita re·angenga. Uan nikatenga Bolpokrini gilja nokko. Uan Bidarson Sangmani rikgipa gilja nok ong·a, jekon an·tangni tangkachi bia ia gilja nokko rikenga ine agana. Haida mondolini tangkarangba dongakon, iani gisepon bia an·tangni tangkachi mongsongbate ia gilja nokko rikenga ine agana. Main paksaha. Ua bian, ua gilja nokko rikgipani malik. Ian malik. Angan akade, maiko angan aken. Time batani gimin nangni da·sini jakkalbebal dress-rangko danga dokmanjokba. Angni gimin da·o attamaha, attama ong·genchim ong·oba, video clear ong·jagenchim ong·oba, video ka·e ra·na inenba re·baa chinga. Aro gilja nokko nijola gita. Ua nikatenga da·o sakgni bisong jiksrangsa Bidarson Sangma aro uni jikgipa da·o me·suna chi rudapenga aro pulrangna chi rudapengana. Attamaha bisong da·o kam ka·kuenga. Mo·aigenba gadoangaina chinga. Ona. Ian bisong jiksrangsa ong·a. Ua maiban, ua mandean gilja nokko rikenga. Aro da·o bian niba nirokenga. Da·o bisong chi rudapengana pulrangna aro me·surangna, me·surang ge·ani gimin me·surangna chi rudapengana. Uade ring. Oh, chinara ian jang·kima? Gadona? Gadona. Oh, gadona. Es gadoangbo angade. Gadoang. Gadoangbra. Wow. Oi, bo. Oh, gadoangenga. Tip top. Oh, bija sa·enga. Ua? Angan atade, maiko angan aken. Time batani gimin nangni da·sini jakkalbebal dress-rangko danga dokmanjokba. Ede kam ka·gipa dress aro mo. Maina salgimik gimik salako bongbo, kramsiko bongbo. Nama. Andake en ka·ode sukja aro mo. Ia da·sini ka·bebalde ia namnika aro. Aro noko bako lakkina gangiparangko gane kam ka·ode se·reberang ong·a. Ong·a ba, ong·a ba. Anganba rongtala, na·simangba an·tang rongtalponani gimin. Oe, oe. Is ka·tong name rongtalpana man·jaoba gana chinakode rongtalna nanggipako dingtang jakkala rongade. Oe. Na·songni mikkang mikkang okimang, ka·machiko chatokjok, sata man·eming guri man·e, iano kosako man·sipako anga da·on suenga aro. Manderangba na·songni mikkang mikkai de·anga. Bang·en re·ba ma? Dillini baronga. Jinjalniba sokba da. Jinjal. De, miteljok, na·songkoba grongna man·jolaijok re·baba. Walde walangni nok da·on. Na·song inona dugiba sugiba basal namaijok, nokchini grongjanangba. Chingni kam bang·aja. Manderangni mettam chakrim chakrim mo ching nokchi angoa, ino chirul nangoa, bija bigi nangoa. Oh, gadu da. Ya, na·song dake wi chamcha kapanade. Saksa mitelna, saksa nama katoa ganprakna. Oh, teng·ani gimin mikta timna name nikatchenga. Oa, ia, ia. Ia jangki, ia. Uano Isolni kattako aganprakgipana kosako donengana. Ua kosako. Worship ka·gipaming Isolni kattako skigipana ua kosako biap donengana. Oh, sundari. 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 An·ching click, an·chingko photo click ka·enga. Photo click ka·enga. Achonge? Camera on·tisa. Chi dongani gimin namja. Iniko color on·ana ha, gimin. Color on·ani gimin on·tisa kena, color on·ana. Shadow click ka·na gimin. Record ka·na. Hai, revive jok ong·jode. Acha. Kira aja. Chinga sagiparangna bi·chakna joljolsa. Ibne. Sacha pekong nongpa. Kima samja i nampata. Kima pesan. Hat, ya tikiri kena ajok, ikiti gajong ja de. Ikiti gajong ja. Oemo. Icha, chirip, chirip na dongama. Ganjo ha de. Da, nang·ni video bang·en viral ong·china, aro ia gilja nokona bang·a manderang re·bachina. Hai ne. Ja·man, name agan sa. Kana mama, tu. Singbo agan. Ultrasound donga. Ultrasound ka·de siba.